жыл сайын бүгіл әлем бойынша Ring the Bell for Financial Literacy ашылу салтанаты өтеді. Дүниежүзілік биржалар қауымдастығының бұл бастамасы халықаралық инвесторлар аптасы аясында өткізіледі. Бүгін, әдеттегідей, Касси ақпараттық науқанға қосыла отырып, қаржылық сауаттылықты қолдау жобаларының басталғаны туралы хабарлайды. Менің Кассидегі портфелім, білім беру бағдарламасы, бағалы қағаздар нарығында инвестициялау туралы бірнеше пайдалы вебинарларды қамтиды. Біз инвестициялаудың негіздерінен бастап, бірінші инвестициялық портфельді жасауға дейінгі барлық ақпаратпен бөлісеміз. Сондай-ақ, бастама аясында Алматы мен Астананың жоғарғы оқу орындарында қазақстандық брокерлердің жәрмеңкелері Касси Фест өтеді. Сіздерді мастер-класстар, брокерлердің консультациялары, онлайн оқу сауда саттықтары, конкурстар мен сыйлықтар күтуде. Біздің іс-шараларымызға қатысыңыз. Біз бастаймыз!